Ciao, ciao. Fáilte ras chuig Gaeilge Weekly, fáilte ras chuig an seo an teachtain seo. Mas rulaí, go raibh sé bhí éisteacht an teachtain scáte ba is agah ghuailm ag déanú nó ghuailm chun déanú. Rud ag an beagnú difriúil an teachtain seo agus sin ghuailm chun Q&A a dhéanú ar an seo don chéad óir is stair Gaeilge Weekly. Stoch nach chuil an stair sin roiáda mar thosaimid i mí aibreán 2023. Ach de an á gach líon le haidh seachtain na Gaeilge, so go leiscail rinne méid armad chun é sin ará seachtain na Gaeilge chuna díobh go léir. Ach gach líon le haidh seachtain na Gaeilge, bíonn mé ag déanamh agran óháin ag labhairt faoin Gaeilge sin rial a bhíonn agam i réit na bliana. Ní bhíonn mé ag labhairt faoin Gaeilge, faoin deanga i héana ar churbe, mar tá nómarcha content an bhain sin ceapam as Gaeilge faoin Gaeilge. So ní mé gur é sin dhéanana rialaí réit na bliana mar sóildíomh mátá sibh ag éisteacht gach seachtain is fearlam a bheith labhairt faoi rudaí níos simúla i máthairm se rudaí atá níos simúla. Ní mé gur nach chuil an Gaeilge mar thopic simul ach is máil an bheith labhairt faoin taistil agus me héal an seo sa Spáin agus an telefís agus bhil ní bhí mé fécinn sé an telefís ag YouTube mar hampla agus níl literally éon agran déit agam nó níl nóméid cat agam is stair Gaeilge Weekly ag labhairt faoin telefís so níl sam cin fá bhfuil sé sin ráit agam ach faoin sport, faoin geol, bí méid labhairt faoin geol, go minic Formula 1 sin an tagart seachtainúil an sin le haid na Formula 1, mar is óldíobh gach seachtain, bhí méid gur rud aigen faoin F1, rud aigen faoin Oasis spéidir freisin faoi cheol agus mar sin ach táis agah hana féin má tá sé bh éisteacht gach seachtain ag labhairt faoi rudaí difriúla tíomh muid den Gaeilge i héin ach an teachtain sa thugan tá mé an agran a dhéanamh le a smaointí agus is dócha just ag labhairt beagnaíonn faoi cá bhfuil me intín na léitheanta seo maidir le Gaeilge maidir le Gaeilge Weekly ach maidir leis an Gaeilge agus maidir leis an teanga. Ach an teachtain seo tá chun Q&A i dhéanamh tá neart ceisteanna agam an seo. Tháinig na ceisteanna seo isteach ar Patreon agus ar Instagram freisin so muna bhfuil sibh ag leanúint learnirishonline ar Instagram. Sin an handle atá agin, so instagram.com/@learnirishonline nó /learnirishonline ba sibh ná é a aimsiú ar éonos agus bíimiid, mar hampla má táid chun Q&A a dhéanamh baimid a chur scéal, hús an sin ag rá listen in ceistena má tá tú géirí ceist a cheola isteach. Is féidir leat an ceist sin a cheola isteach an seo. Agus freisin hall ar an Patreon ar nói ar an Learn Irish Online membership agus an Gaeilge Weekly tier nó Gaeilge Weekly membership hall an sin freisin tá neart rudaí sa bhreis go háirithe mas rud é gúil tú ag fólam na Gaeilge tá lán rudaí hall an sin le haid fólamarí ní chosníonn sé ach €7 in áine mísa agus tá trial sir in éasca hall an sin freisin tá na nascan na hís sa description sin fódcréile seo ar éanos. So, without further ado, an chéad ceist Táchas teach ó Ellen Tuffy agus bhí Ellen sa glic bhí si clist an seo mar tá trí cheist ar friúil. Seolta is teach eici. So, are you a native speaker? What's your favorite thing about teaching Irish agus favorite country/city you visited? Are you a native speaker? No, ní chaintear dúchas mé. Is as gáilh mé agus tógu ar imol na Gaeltachta mé ar imol Chonamara. Ar nó is mBéarla sin na gcónaí bhí suncar na Gaeilge san áit inar tóga mé ach ní ra méid labhairt an Gaeilge gach lá ach I gcónaí mar hampla bhí múnsairí agam ón Spidéil ó Insrán a chearrua áitina ón fíor Gaeltacht. Go hofigiúil an seola atá agam ar ais an éireann ar nó itá mé im choní sa Spáin an is seach an sola atá agam agus mar atá ag me hisismóthirí ar ais an éireann. Tá sé go hofigiúil tíomh siad an Gaeltacht ach really an mBéarla sin an príomhtheanga san áit sin sa bhaile sin. Ach cloistear Gaeilge an sin freisin agus mar hampla nus am rudí beaga nuair atá affran ar siúil sa séipéil beidir go sé la den affran trí Gaeilge agus an sin la den affran i mBéarla mar hampla agus chomhpháirtíocht sin mar hampla an Gaeilge football club an Chumluchas Gael, beidir go mín si de chur rudaí ar Instagram agus tá gachar scríofa as Gaeilge nó tá scríofa as Gaeilge agus freisin i mBéarla. Feictar lán rudaí scríofa nóid go mar hampla ag an scóil ní Gael scóil a bhíonn si ach I gcónaí
hí na múnsaí leabhart Gaeilge le chéile. Bhí sé aisteach, bhí sé halfway house mar dearfa I mBéarla idir le áit an le céad fan géad sa Gaeltacht agus áit éigen sa Gaeltacht mar dearfa le tíomhmha san na Gaeltacht áit an atá le an mBéarla chéad fan géad mar an príomh cheangas. Mar eile sin na gcónaí bhí sé timpplairm agus mise ag fáú iníos tá Gaeilge ítach ag mháin cumála sin agus ceapan in náliamh gachát in náliamh go háirithe congracht do chunamara fiú áit an cosú le carthan na gáilíomha nó borthan na trá nó or an mór ináis cosú le sin mar dheall goil sé ó bhád níos congraí don Gaeltacht ná áit an an díomheile den tír áit an im Lochlí mar hampla áit an Gildara áit an Gilháintáin mar hampla bíon an Gaeilge agus bíon level Gaeilge atá daoine bhád níos ordsa agus bhád níos fearr ná arís na hátainna eile timpeall na tír agus beidir an rud céin ag ggurcaigh géirí nó na nál na chunathe atá Gaeltachtaí láidre acu. So mar eile sin tá Gaeilge agamach nar bhí mé 6 7 8 thus mé rilí ag chathóil náma lom féin tí muid an scóil ag déanana sam ag déanana stáid ar an Gaeilge just a géisteach le ó bhád níos mó rudaí sa Gaeilge agus an sin stócha ag labhart trí Gaeilge I mé cheann freisin agus gcónaí bhí mé fistar cadíon focail seo cadíon focail sin agus an sin ar thosnaíonn tú le aon teanga nó le aon rud fiúmatá tú ag múna do chuoine eile beidir an gitar na rud éigen stile sin ó orlas ceol an sin an tám a hagan fios óhór ar an rud ar beidir cin chuil tú ná an teanga a labhart nó cicmh mag sa táú ag sinam an gitar má táú ag múna rud éigen gan dat domsarénos sin an chuí is fearr chun fios a chur ar scil éigen mar nar táú múna rud éigen caihí sé bheith agat le go dtíon cai sé bheith agat go level anna ord. So no, ní chaint reduúch mé ach actually mar eile sin ceapan gúil sé beidir níos éasca domsa an Gaeilge a bhúna mar tá beagnaí achar beagnaí distance agam ón teanga agus tá sin níos éasca dom beidir riadachaí defriúla a bhíonú agus tá mé an like an linguistic element agus okay, cén fá bhfuil héits ag an focail sin, cén fá ó bhfuil an focail sin sa tuise ginach mar hapla tá sin níos éasca dom é sin na hiiscint ná beidir mar atá sé le haid caintir dúchas mar tá siad san beidir róchongarch don teanga. Even though what's your favorite thing about teaching Irish? Beidir go mai sé seo beagnaín selfish ach an láir just ghfuil an seans agam chun na Gaeilge labhart gach lá mar nar ní mé mo chónaí in éireann inis agus fiú má tá mé arás an éireann ní mé ag fannacht an áit ó bhfuil mar dúirt mé an Gaeilge gach áit ní mé in áiting cosú le guidóir nó churcha gcuimhne nó an chearrua mar hampla áit ag an sa fíor Gaeltacht mar deirtar. So tá sé hintach ghfuil méid just an Gaeilge úsáid gach lá síbhanam a bheith múna agus is síbhanam ag mína rudaí freisin ag mína rudaí faoi aon rud a chothirthe rud éigen ó bhfuil a lá nólas agam ar an rud sin mar hampla ar an Gaeilge agus gramdocht na Gaeilge agus mar sinse. So just ghfuil an seans agam tá mise an sub mar hampla I me hiomar codalta nó ma ifig sin terma nó focail níos profisiúnta ar. An seo is sa bhil in éasceart na Spáine agus tá méid just ag labhart as Gaeilge agus seo fós. Seo fós lán aimsir ní léon post eile agam, ní léon income source eile agam gach lá idir an luúin go dtí an íana orintanta fiú an sathern. Bí mé ag labhart as Gaeilge agus bí mé crothú content as Gaeilge, bí mé múna na Gaeilge do bhicléin defriúla timpplain down freisin. So just ghfuil an seans agam fós an Gaeilge úsáid gach lá agus nach bhfuil mé ag cailú mo chuid Gaeilge. Favorite country/city you visited? Tá sé sin deachar tá méid dulgtí in idáil ag gceann cúpla seachtain, so beidir go mbeidh an slochan fergus seo beagnaí defriúil ag gceann cúpla seachtain. Ach ceapam Berlin is even an Berlin. Tá sé aisteach ná ní had níon na catharcha an na bhórlam ach tá rud éigen faoi Berlin, tá rud éigen faoi London freisin ach go háirithe Berlin is even an Berlin. Tá túnán is cuma cad nó is cuma is tócha céanáis rud óil tú ag lurg
an tá tú géirí dul an sin chun rudí eáil buinse leis an stair agus stair an dar chugad damhanda stair na Gearmána tá an rudí an sin man tá tú géirí dul an sin agus itheach an tám ar fad agus just am chathú le cords agus beidir dul amach I réit na híthe tá sé hinntaach le an rud sin má tá tú géirí dul an sin ar fra seachtainna omláin agus taistil gátainna difriúil le congrach do Berlin tá tú ná sinna ana freisin just is cuma céanáis rudahfuil tú leir ceapan ggóil sa go má. So is even an Berlin agus freisin tá séisiirí ceartaige bín snacht an sin bín nát clúdaithe le snacht ar ri an ghéirí ach an sin ri an tairí tá saoir ceart acu gáinna bín an green ag taithnemh agus bín bín leimstrí híntaach tá tú an dul an sin agus tá sad seans má nach mai sé a chur báistí agus ghaid tú an fíor hatnamh a bhain se smaoile sin taithníon Berlin go mórlam ach freisin áit ag an eile Sarajevo gan dáis an áit is simúla go héasca an áit is simúla a tháinig mé imime héal thu mé cuairt ar Sarajevo ar I Bosnia and Herzegovina Kindlín govis fé dó an áit rinne mé sais interrailing nuair mé actually interrailing bhí mé ar na Mosna ach an smaoinmh céin ag dul timppla na Thurpa ar thurs ulmhór ar feadh gábhí agus bhí sé go hinntaach agus Sarajevo cócúil sin an a bhrónach freisin an stair ach margheall gur tharla gachar an sin tro go blianóin bhí siúil ní ag nó go trí ní ag nó go cethir ní ag nó go cúig ceapan agus fós ag siúil timppla a méid áitin agus a méid ferganmh agus fóstá tú ná na bullsholes eáil sna ferganmh sin agus níl sé támid sa cuineáil gachar mar seo onas go mbeidh daoine an tuiscint cinchuí ará sé agus cosú le memorial bín sé mar sinne I Berlin mar hampla sa Gearmán ach is Sarajevo just tá sé marall nach bhfuil an targad acu agus nar hála sé ach tro go blian ó hin so ar nóí tá sé fós cosúla sin agus fóstá tú an na áitna éáil a thuí beidir mórsers isteach agus gra ionsaithe ar siúil agus tá tú an dul go dtí an cnic an sin agus tá tú an seaamh díreach san áit ina rá na snipers na Serb snipers agus ag féchan san sin ar sniperalaí agus tá an roiirc díreach céanna mar a bheitchaig na Serbig na bliontóhin strachail blianóhin ag féchans ar an gáthir agus ag déanamh dá an daoine a bharú agus tá Yugoslavia agus Bosnia agus an Turb agus an Chrót agus an Tlóvéin agus náiste sin nach go háirithe Bosnia an Turb agus an Chrót tá siad cósimú agus tá mé géirí cúpla leabhar léamh agus níos mó ólas a bhaint amach ná níos mó ólas a bheith agam tócha maidir leis an goga agus maidir le stair Yugoslavia stair na Balkans a stair na tíortha sin ach go háirithe gacrad a tharla an sin ag deir an thugtatí agus ag tús agus a lár na nócadaí agus an coga sa Yugoslavia an sin. Arínos chaf mé a bhád níos máama ná mar bhí mé agsúil ar an géad cúpla ceist so dil méocht dul níos tapúla tríd na cín eile. Or on Roach, Kesh Air Instagram. Not sure if you've spoken about this before, but I would generally be interested to hear your thoughts on why Irish language education in Ireland is ineffective and what steps we can take to improve the situation as individuals, as a community, or as a society. Oh, maybe you wanted questions about Irish. If so, never mind. No, tá sé sin fearfa or an ceistíntaach an sin. Stocha ba méid láirt beagnú níos mó faoi seo an teachtain se thugann ach an rud is mó domsa ná bíonn sig smaoinú an numracha faoi oideachas sa miánscoil agus ba ceartún a bheith smaoinú bhád níos mó faoi oideachas Gaeilge sa bhunscoil. So an méid múnsteirí a chasam lo beidir goil siad ar leitheann na séir an seo sa bhéal nó bhí siad i gcobar mar múnsteirí bunscoil a rasin éireann agus beidir mé ag labhairt as Gaeilge ar fa tamil agus tá mé wow, níl agus ní mé gra seo ní mé ag éir bheith maslach ach tá méid smaoinmh níl Gaeilge bhád ar churbe agus tá tú ag déanamh an botún agus le aon teanga tá is agin má tá an teanga ad go level áirithe fiú man bhfuil an level sin rohord ach má tá sé ad go level áirithe nuair atá tú ní nó de an sin ba sé bhád níos éasca chun fiosrúcháin ba an base agus mátá an level bonusca ad agus mátá na fundamentals ad agus na bonclochanna ad
agus tusa ní nó 10 mlína díos nó 1.2 an sin ba sé bhád níos éasca ach má tá tusa ag dul isteach do chéad lá an sin sa meánscoil agus tusa hana hain gábhlíonn ag díos agus níl Gaeilge róhád is cum ag cadí dhéanamid an sin maidir leis an córas atá agén sa meánscoil agus an scrúdú béal agus mar sin de. Ní bhaid Gaeilge róhá nó baimime chur an méid sin brú ar dhaoine chun an level a ordú nach mai siad an tana bhaint as bhfuil just ba sé bhád róheachar agus an sin ba daoine chun an gná level a dhéanú don óir teist agus níl siad chun an ord level a dhéanú. So ceapam caithfar ó bhád níos mó béim a chur idsachas na Gaeilge an level bunscoil agus caithí múnstraí bunscoile caithí siad a bheith ó bhád níos fearr le labhairt na Gaeilge agus caithfar ó bhád níos mó ama a bhád níos mó ama níos mó ama ar aonas a chathú. Ag déanú rudí ní amháin ag múna na Gaeilge ach freisin ag déanú ábhraí eile trí Gaeilge. So mar hampla nar bhí mise mar dúirt mé nar bhí mise ag freastal ar an monscoil go minic nar bhí ag déanú maths nó nar bhí ag déanú béidir óíocht agus me se 8 ní 10 mlíonna díos ag freastal ar an monscoil sin go minic le múnaí a rudaí trí Gaeilge. So fiú man rámid ag déanú státe ar an Gaeilge í féin, bhí ag déanú rudí eile trí Gaeilge agus carínsa sin go mór mar arís nar atá daoine nar atá páistí go leisceil ceithre, 5, 6 bliana díos tá sé bhád níos éasca chun gachrad sa sócop agus chun tanga a bheith ad agus chun an tanga a bheith ad is stíal nádartha agus blas má a bheith ad agus mar sinse. So ceapam caiithimid ó bhád níos mó immersion agus ó bhád níos mó múnstraí le ord level sa Gaeilge a chursteach i munscoilena in áit meánscoilena. Mar arís nar atá daltaí ag dul isteach go dtí meánscoil muna bhfuil an Gaeilge acu ag level soch má muna bhfuil na fundamentals acu the damage has been done, ní leon chance an sin is cum a cadí dhéanana tú ar an dara level is tócha second level education. Leon chance ad really chun na páistí sin a bheith ad mar daoine fást an sin ag fágáil na scoile ag 8 mlíonna ag díos le Gaeilge líofa níos sé an tarlú an rud is tábhachtí sin an bunscoil agus go háirí an céad cúpla bliain sa bhunscoil mar má tá level soch má acu agus siad san béidir 10 mlíonna díos tar éis sin tá sé éasca just caiithí tú cúpla rud a thuirtstómh agus cúpla rud a athrú an seo san siúd máidir leis an junior search agus an leaving search agus an sin ba sé ceart go leor mar tá an level acu tá na bonclochna tá na fundamentals acu hana féin agus siad san ag dul isteach go dtí an meánscoil ach an sin muna bhfuil level níos áirde acu ní sin by say Jacker. Okay, Pierce Fay. What are good ways for someone to keep their Irish sharp who wants a Gael sculpt, doesn't have anyone to speak it with anymore? Tatwanan Lord Southfain. Only Jeremy Shaw, Pierce, Kestintuk, Uxgarmald, As and Gesht. By the way, ach, yeah, it's stocha Tatwanan and Gaelga Usaj, Skepman Landini, Higginseed, Isha, Tatwanan Usaj Latvain. I was quite used to of like Dumsa. Been mistakes of well, it's air noch me, so mar hapla na Frankig bíonn si ag labhairt as Frankish ina gceann agus an sin na Spáinnig ina gceann ó thaobh insín de bíonn siad ag labhairt sa Spáinis an rud céan le leis na Hidálaigh an rud céan le leis na Sasnaigh bíonn siad ag labhairt i mBéarla is go mas rud ag bhfuil siad ag labhairt le daoine eile nó fiú ag labhairt lob féin bíonn siad ag labhairt sa teanga sin. So dumsa tá rud céan am just bíonn sin an spraga tá am chun an Gaeilge labhairt is tóg agus Gaeilge úsáid fiú má tá mé imime éonar agus mar a luí mé ar an budcréile marall bhfuil mé ag obair imime éonar agus comála sin bhfuil mé inis imime chonaí imime éonar bí mé cathúil an ama lom héin agus tá mé an Gaeilge fiú má tá mé ag dog dín sopa tá mé an rá okay in áit rá okay níos go milk and níos go bread okay tá mé an rud sin rá as Gaeilge okay cá mé baine áil caiith mé rán áil agus mar sinse comála sin just a bheith ag éisteacht le níos mó rudaí ach a rís in áit rá okay tá mé an fécinn se rus na rún
gachíthe nó íomháin in leine seachtainna. Féach chur rudaí atá stocha bhfuil tú ag déanú hana hain i a héal, mar hampla beidir pír scoil tú gafa leis an sport, nó beidir go tú gafa leis an taistil, agus déan na rudí sin bhfuil ó dhéanóad hana hain sa Seol, déan na rudí sin trí Gaeilge. An digan tú, so mar hampla, muna mín tú ag féchans ar nuacht go lá. Ní líon ní fiú é a bheith ag féchans ar nuacht tíd cahar, mar munóil tú ag déanú an rud sin a mBéarla, cin fá a dhéan fá an rud sin trí Gaeilge. Ach mar hampla, má tá tú ag léamh sport reports agus match reports tar éis cluichí gach lá, well tá tú an rud sin a dhéanú trí Gaeilge, so déan an rud sin trí Gaeilge. So féchar rudí ó bhfuil tú ag déanú hana féin sa Seol agus just athraí na rudí sin go dtí an Gaeilge. Sin an píosa cóirla is fearr atá amsa ach tá tú ná í labhairt leat féin. Freis dar nó tá lán rudí ar lína agus cearcail córa agus rudí mar sin ach tá sam a lán daoine níos de géirí na rudí sin a dhéanú agus sin cearcailóir ach just sin cinnte go tú gúsáid na Gaeilge tócha leat féin gach lá. Tá teachtarcht an seo ó Richard Spadafora agus ní mé an labhairt faoi an méid taithíocht atá tucha ag Richard don fudcréile le gábhlí nús agus rudí generalta ag learnirishonline. So Richard marscnach tom fear bhuiach as an taithíocht agus ná number one sporter de Gaeilge Weekly tan teachtarcht róáda an sáhan léomhach ag tom fear bhuiach as an teachtarcht. Richard, couple of an show mar hampla, your approach is perfect for me. You provided me with functional language while I learned important fundamentals about the language, grammar, rules, spelling, etc. through my other coursework. Just yesterday, I was listening to this week's podcast at the gym and I found myself chuckling and laughing and agreeing with you and almost talking back to you in Irish in my head. And at one point, I thought, wow, this is amazing. So thank you. Your work has had a tremendous ripple effect on learners like me. Your additional content is creative and fun and designed to produce practical learning, and I can't wait to dig into your new course as well. Richard gur míle mád mar is gannach in áir tom fear bhuiach as an taithíocht agus sin in áire an píosa is fearr faoi mo fust is tócha nar aim teachtarachtaí na riomhfuis nó aon rud ó dhaoine ag rá míle buchas as an podcréile dhéanam míle buchas as rudaí ar learnirishonline as an gcomhsa seo a dhéanú tá sé tar éis cabhrú gcomhpháirtíocht mar Mise agus mise mo chonaí an seo sa Spáin tá sé deachar dom is tócha an tionchar eáil agus an éifeacht eáil a bhfuil ag mo obair mo chuid ibre agus is tócha an parva a bhíon daoine ag buint amach as na rudaí a bhíon mé ag crothú tá beagnín distance agam an seo ó gacrad arás in éireann mar an stochan i bhíon mór an daoine an seo sa Spáin a go háirthe sa bhfuil ag éirí an Gaeilge a ólam. So tá sé cinnteach nar aim riomhphoist nó teachtarachtaí le daoine ag labhairt faoin taithí atá acu leis an Gaeilge agus an taithí atá acu ag éisteacht leis an bodcréile nó beidir ag éisteacht nó féchans ar rud éigean ar an membership ar Patreon so míle buchas gus i gcónaí as na teachtarachtaí sin agus gcónaí man tá sé bh géirí bheith i dagolamm tá an riomhphost tá an seola riomhphost sin oscailte liam.learnirishonline@gmail.com. An chéad ceistela an seo ó Aisling O'Brien ar Instagram. How long does it normally take to go from basic Gaeilge to be able to speak it fluently from your experience? Gur míle mád Aisling as an gceist agus Aisling tá sam gur freigra uafásach é seo ach an náir bratan sé céad fungéid ar an duine. Tá micléin feice agam agus beidir tar éis 3 bliana ag fólam agus ag déanú ceachtainna agus níl mór an dul chun cín déanta acu ar churbe agus an sin tá micléin eile agus tá si duine an a lán dul chun cín a lán progress a dhéanú tíbhise de séhí in áir bratan sé. Ach mar hampla, má tá Gaeilge bonusach ad agus tá tú ag déanú ceacht amháin le múnsar in ein seachtainna agus tá tú beidir ag déanú leabhar cleachtú beagnach gach lá, ní gach lá a cleathar cleachtú so ag éisteacht ar feadh leabhar agus an sin le podcréile na rud éigean agus an sin an lád ar gceann ag léamh rud éigean ar feadh leabhar an lád ar gceann beidir just ag labhairt leat féin ar feadh leabhar agus ag déanú na rudí difriúla agus na rudí difriúla a bhíon mé ag labhairt futhú i gcónaí ar Learn Irish Online. Ceapan gur féidir le dul go
level líofa is fúla an focail líofa mar cad é líofa cin cíal atá sin. An pan táú déanana rudí sin fós brand sé tá sé anzachar ará. Ní máth an focail líofa ach chun dul go level ina bhfuil tú compradach le labhairt agus tuiscint na Gaeilge agus tá tú muíneach ag labhairt agus tá tú muíneach le gnáthchóra beidir brand sé in áir tá sé anzachar le rá ach beidir 3 bliana na sam. Tá sé deacair le rá. Ach le daoine eile ní bhaid 7 bliana amháin, daoine eile beidir 2 bliana. A ceapam má tá tú ag obair go leanúnach consistently ar an Gaeilge agus tá level bonsocad tuairteas 3 bliana ba tú an labhairt agus an Gaeilge hiiscint go maith. Ní go fearfa ach ó bhád níos fearr ar aonas ach in áir brand sé céad fan géad ar an duine, so take that with a lot of salt. Ceist an seo ó Kevin agus Kevin an taon duine atá aithnágam ar actually ní mé chun rá cin chuí ó aithnágam ar sin scéal lá eile. Ach ar aonas. After being home at Christmas, I decided I want to learn how to speak Irish. I have ordinary level Irish from leaving cert and didn't like it in school. What hope do I have that I can get to the point I can hold a conversation in Irish agus tá sé duchreid an méid daoine a dearan rud éigean cos le sin. Lum, gur mín amad Kevin, agus gur mín amad as bheith géisteacht le Gaeilge Weekly. Méid daoine a dearan sin níor hatan an Gaeilge ar churbe lum. Sa meán scóil rinne mé stadsir ar an level, an gná level, in áit an ord level, agus mar sinse. Agus inis tá simam, agus tá méid méid cin fáin nach ra níos mó simagam, agus cin fáin nóir d'oibre mé stocha níos mó ar an Gaeilge nar bhí mé níos óige, agus sin cear clór, ach tá seansa inis chun í a ólam. What hope do I have to get to the point where I can hold a conversation in Irish? A lot of hope, a lot of focus gan daois. Kevin, arís bratan sé ar an obair a churann tú isteach. Ach an rud is mó gur freidir lam rá, okay, to hold a conversation. Well, cad cín sé sin go tú an tú haon a chur an úl, nar atá tú ag labhairt, agus go mála sin go bhfuil tú an Gaeilge hiiscint. Digan tú? So cin chuí óil tú an fios a chur ar an dá rud sin. Well, tú haon a chur an úl, just caiith tú cleachta, caithí tú a bheith labhairt chomh minic mar féidir fiú más rud é gohfuil sé sin mar a luí mé níos luútha ag labhairt leat féin, ag labhairt i cheann, agus an sin ar hagan focail a níos agus ceapan tú níl an focail sin ar óla sam, caithí tú an focail sin a ólam. So ag úsáid folklór nó ag úsáid folklór physical, nó folklór puncaí, nó ag chur chun ag an eile, chur cheistar múnsar, scuma a caithí tú an focail sin a áil an tastraán sin a ólam agus an sin leanúint agus tá an focail sin agus just leanúint agus an sin go toban nó go tapaí ar aonos ba na focail is tábhachtaí agus na focail is cotíanta agus ba tú an a bhád níos mó rudaí ará. Agus an sin máidir le tuiscint na Gaeilge, just caiith tú bheith ag éisteacht le níos mó rudaí, ag éisteacht, agus go háirithe agus seo bot an bháin a dhéanam an lá daoine caiith tú a bheith ag éisteacht le daoine difriúla, le blasna difriúla, le canútí difriúla, tá sé sin fear hábhaach Kevin. Okay? So sin a rud, don't overcomplicate it, agus seo rud bhfuil mé ag leart faoi an tám ar fad, má tá thosaitheoirí bheith níos fearr le labhairt na Gaeilge, just caiith tú labhairt agus an sin nar hagan roadblock a níos nar tá rud ag an sin agus dearan tú feic ní tlóagam fiú rud ag an bhunasach mar hampla nílas agam cin chuí bhfuil mé an I am in Seville today ará fearfa, well an sin tá an bríthir to be agat, tá sé sin fear úsáideach agus in agat agus beidir an charach freisin rudí fear hábhaach, so tá tú an rudí sin a ólam agus an sin tá na rudí sin just leanúint mar sin agus just i gcónaí a bheith fisrach agus a bheith curious mar a deirtar. So sin an chorla is fearr atá agam dit Kevin ach an rud is tábhataí i gcónaí ná just an taitnamh a bhain seas is cuma cin áit bhfuil tú agus cin level Gaeilge atá ag gan bliana ag gan 2 bliain ag gan 3 bliana ar rud is tábhataí ná bhfuil tú ag buint taitnamh as an aistear. Okay, tá mé ar Patreon anis agus díreach agus mé sé ar Patreon tá notification nua agam,
So caithfidh fécans an ceist é seo. No, tá sé gra. Your video took longer than usual to process. Okay, so ní caithfidh déal leis an rud sin. A cúpla eistimúil an sa hall Patreon, hall an Maireach Dumlan, the full membership Learn Irish Online. An chéad ceist atá agin an seo ó Margaret Costello. A liam, tá simam chun feabhas a chur mar stórfocail multí tú cúpla labhairt in level B1 ó B2. Margaret tá agam níl fergara ionach agam le an ceist seo ach nerd níl mór an ólas agam mar churbe faoi takes leabharna na Gaeilge agus is tócha achfuinnaí níos formúla na Gaeilge. Ach, really, is cum cén level atá ad. Tá tú ná aon alt nó aon leabhar a léamh agus rís mar dúirt mé just chuir tús leis agus aon óir a hagan focail nua aníos agus níl tú cínsa, cad cííonn an focail sin, is féidir le dul go foclar.ie nó do foclar fisiciúil an focail sin a ólam é a scríb síos i mBéarla agus a scoile agus an sin tá sead. Agus fiú má thugann sé lá omlána chun an chéad leatnach den leabhar a léamh nó fiú an chéad alt a léamh, well, sin ceart glóir. Cén dochar, what harm? Is cuma. Agus an sin an chéad leatnach eile, ba tú níos tapúla, mar chuid sin a focail nua a tháinig a níos sa chéad leatnach an sin ba siad star leatnach ach ní bhaíart na focail sin a lurg agus ní bhaíart seicianal na focail sin. So is cuma cén level tád, ná ein rud le bhil mátá level an a bhna so gad beidir níl tú a géirí díorhá ásnééis na rud ag an anna chasta a léamh ach mar ealgóilmid an level. Is orte te Gaeilge Weekly an seo tá mé cinnte go maith daoine cearcalóir ag léamh éon rud réidir extrag.ie nos.ie rt.ie/Gaeilge/nuacht tuairisc.ie tá tuairisc.ie beganí níos deachar má ar a caiid an na Gaeilge ach bailacíntaach chun feabhas a chur de stóracail. Angie, a liam cén seasamh agat de ar an pelle, so tá sé chuircheistem, an mín tú ag taú le aon for an pelle. Nar bhí ní sógia ar for an soccer stocar nói for an pelle Gaeilge bín meid taú le Gaillimh, mar níl an ráha ad leis an GA leis an gcomhpháirtíocht Gael caithí tú taú leis an gundé inar tógathú agus inar rugathú. So bí méid taú le Gaillimh sa Gaeilge dí mór an samagam san amháineocht ach ar nói mátá an seans agam taú léon for an san amháineocht. Féic sé taú le Gaillimh gan dás. Ach, maidir leis an soccer nar bhí mí ní sógia, bhí mé gafar le Liverpool, íl mór an samagam réidí sa Premier League san leichant seo. Ní maithlam an chuí atá sé imithe agus just an méid agad agus an Sky Sports effect agus mar sin de. Agus just ní fear sport atá ann cheapan sa látáinniu tá sé níos cosúil le gnó is tócha agus tá sam grá sé cosúla sin cúg blian ó hin 7 blian ó hin ach is fearlam is fós is maithlam nuair tá Liverpool le gimmert agus tá seans an beidir féchans ar an gluthe is maithlam iad eáil ag déanamh má ach níos mó éonrad bín méid taú le Gaeilge Weekly agus a chuineáil sús le Gaeilge Weekly arás in éan tá an séisiir director éis tosú leis an League of Ireland agus bhí tús má i Gaeilge Weekly ceapan bu amháin agus gá chóscór ceapan gotí seo so tá si déanamh bhád níos fearr ná cúpla bliain ó hin. So Gaeilge Weekly gáí náisiid i mBéarla agus actually déanaan gáí náisiid lán rudaí as Gaeilge agus bíonn siad ag taú leis an Gaeilge ag taú go mór leis an Gaeilge ar na mian thoisialta ar aonos. So Gaeilge Weekly. Marian, hi Liam, an bhfuil sé iarntíad aon córsa ord level a dhéanamh sa taucaí. Beidir, Marian, bín mé churmach córsa gach fiara ag tús na bliana réidir mar tá lán ibre i gceist le córsa a crothú, so ní maithlam é dhéanamh gach cúpla mí ó bhaid níos fearr chun ceann amháin dhéanamh gach blian agus an cheann sin a dhéanamh mars geart agus job má a dhéanamh ar an gceann sin. So níos am ar gan dás i 2026 ba ceannig dul amach timpeall ar bhí fiara ach níl clúagam agus ní an smaoine faoi réalaigtí mí na saona mí na nólag i mlína céansáis rud a bhaid mé churmach. Ach, cuasa ord level bheith sé deacar chun rud éagsúla sin a crothú mar beidir duine éigen atá level an ord acu sa Gaeilge
ach fós tá siad extracals le rud nó go beidir tá duine bháin extracals leis an tuise ginideach agus duine eile tá siad cearc go leir leis an tuise ginideach ach tá siad extracals leis an saoirmhíothar mar hampla. So má tá mis ag déanú córs an sin bhfuil cén topic a bhaid méid tíar isteachar an digan tú tá sé níos teachar le bun chóirsa mar hampla le level an a bhunsach daoine fólamthirí daoine tá tosúach leis an Gaeilge agus tosaitheoirí tá sé bhád níos éasca agus fiú leis an 7-week level up course bhí cúpla deachreacht agam le níos amta sé deachar chun an ceart an fí seán ó pudcréile dhéanú don chóirsa ar an topic seo ar an saoirmhíothar ar an móchanílach ar inscnaí agus genders agus mar sinnte mar beidir goil sé seo arolalas ag daoine hána hain. So cuasa or le beidir láigen a ceapan an bhlín se thugan déan mé rud éigen difriúil ní sam cad dhéanaime an bhlín se thugan nach ní dóilm go mbeidh mé chruthú cuasa or level. Agus ceapam gur seo an ceann dearnach ach bairm seic i dhéanú nach bhfuil éon ceann nach bhfuil méid deirtar éis cailomach ar éon ceann. Ach Jonathan Hailíam tá silam ghfuil tú go má. Tá ag smaoinmh tá mé Jonathan tá géhinntaach tá sim ghfuil tos go má. Tá ag smaoinmh ar scrúdú teig i dhéanamh sin sin TEIG so sin just scrúdú Gaeilge agus tugann sé is tócha caid an uffigúil a kind of official standard or official level dit cinnát óhfuil tú leis an Gaeilge A1, A2, B1, B2 agus mar sinse. An dóigh leat gur rud má é a dhéanú beidir an bhealach bhá chun dul chun cín a rianú. Bhí méid fólam faoi gcomhlín anis so le gcomhlín nús ach tám level A2 sí tá level A2 agam. Ceistá Jonathan domsa is fualam as fu ní matlam é sin rá. Ní matlam na leveli difriúlam ad se le teangacha mar hampla mise agus an Spáis. Ní dhearna mé riomh ein scrúdú B2 nó scrúdú C1. Ní dearhin gur scam atá ann, mar ceapan ggóil siad úsáideach le daoine agus go háirithe ar nóid má tá tú géirí post tá cara agam mar an éireann agus dúirt sesin lom actually cúpla láhin tá sé i géirí dulasteach agus chuirteach ar fust agus tá level C1 ag tastal leige sa Gaeilge agus mí swinine tá sé sin simú actually gohfuil postan an bhain sin agus tá si ag leir anis level áirithe sa Gaeilge beidir B2 nó C1 nó fiú C2 ach feic C2 an ord. Ach domsa mar hampla má dhéanam scrúdú mad an na mórc ar an Spáis agus dearan si dó tá level C1 ad or tá level B2 ad. Cad a cílíonn sé sin gohfuil duine éigen a Madrid tar éis fécinn sé rud éigen atá scríomh agam agus tá si deirc tar éis rá tá an level seo ad. Ní cílíonn sé agus ní they're man-made things, tá duine tar éis teach sús leis an level is seo. Ní cílíonn siad aon rud mar hampla seans gohfuil mise C1 sa Spáis agus tá cara agam agus tá sesin C1 sa Spáis ach tá sesin tá level ó bhád níos sóir sa aige ná mar tá amsa. Ceapan agus tá mise ag géirí rud éigen sila seo a dhéanamh sa todhchaí. Tá mise ag géirí córas a crothú agus bheachtamanán beidir scrúdú dhéanú na rud éigen a dhéanú agus féic scór ad idir a chéan agus a chéad. So beidir mar hampla sa Spáis bheith an level 67 agam. 68 agam agus an sin tá cara agam agus leis an gcóras ratha leis an gcóras atá agin leis an A1, A2, B1, B2 bheith C1 ag ar freisin ach leis an gcóras seo idir a chéan agus a chéad bheith mise 68 agus sesin beidir go méach 72 aige agus bheith manán bheith níos mó spás an na difriochtaí eáil agus na difriochtaí le levelí difriúla eáil ceapan go méid sé sin óhain níos ach arénos na méid freigart de cheist an seo Jonathan. Tá sé go má Jonathan má tá tú géirí mar hampla rud éigen a bheith ad sa todhchaí agus tá sé tá scrúdám i míúil caithí méid staidir a dhéanamh. Mana bhfuil má tá ruding sila sin ag tastal weit beidir dáta sa todhchaí agus tá sagam go gaithí mé a bheith níos fearr le labhairt agus tuiscin agus scríomh agus léamh na Gaeilge agus caiith méid dúr isteach agus spragu ó thuirt dit féin agus inspráid ó thuirt dit féin chun staidir dhéanamh ar an Gaeilge tá sé go maith le sin ach ná bí rohmhórtha faoi tá level A2 agam B1 is cuma cén difriocht dhéanam sé má dearan duine ag an ótá level B1 ad ach tá sé go maith má tá tú géirí rud éigen
Man dat géirí a bheith ag obair I dro rud éigen is tócha agus má tá géirí an sppragu sin bhead, má tá sé Jackar just chun. Tá daine agus tá si an self-motivation ó thuirt dó féin agus tá daine eile agus gan dáh níl siad in an sa bretan sé ar cén 6 duine thu Jonathan gan dáis. Freisin tá go má tá géirí beidir scrúdú bháin a dhéanamh inis agus an scrúdú a dhéanamh ríis I gceann bliana a gceann gábhlín agus baitiú an the progress the dul chun cín a eáil. Ach ní bhéon rómhórtha faoi ach bretan sé ar cad atá wet Jonathan. So yeah, sinné, guys, gur míle mád as bheith éisteacht agus gur míle mád le Angie, Marion, Jonathan, Margaret, Kevin, Richard, Aisling, Pierce, Oran agus Ellen as na Ceisteanna go léir an sin míle buchas as na Ceisteanna sin a cheolalas seach tá buíoch mar ní bheith mé an agrán speisialta agus agrán Bígí tífriúil cos le seo a dhéanamh gan na Ceisteanna sin. So sin é inis caiith mé na Ceisteanna sin ar agart a ríis ar an legan ní simplí agus ar an legan a bhád ní simplí ach ar éos ba si Déanta agam hana hain so beidir go maiid mé an. Is tócha na freagaí nó na freagacha a chur anúil Bígí níos fearr mar eall ghfuil siad rát agam hana hain. Ach yeah, agur an sacfada níos mó nach chur an ómid ach ar éon seach an bhfuilge atá ann so ní léon dochar lei sin. Míle buchas as a bheith éisteacht, guys. Baimid ras an tacht an sogan agus ag láirt Bígí faoin Gaeilge I héana agus an sin ní bhaimte ag déanú aon rud eile maidir leis an Gaeilge ar fear bliana omláin eile. Bíag seachtain agus deir seachtainna ionta agah ar fad, guys, le ró mé libh an tacht an sogan sláán agus bannacht.